kwen topik konversasyon bomaten i annan pour fer avek ledikasyon. Detanzantan nou tann koz ledikasyon dan bann lekol prive avek lekol Leta. Annefe, toultan i annan sa distenksyon ki dimoun i koz lo la, ant bann lekol Leta avek lekol prive. A plizyer repriz, nou dir bann lekol Leta i perform mwen byen ki bann lekol prive. E zisteman, nou pou adres sa pwen bomaten la, nou pou sey rod repons akoz sa i leka, ou si i egzakteman vre sa, eski bann lekol prive i fer pli byen ki bann lekol Leta. E pou adres sa pwen avek mwan la bomaten, i sekreter prensipal pour Petite Enfance, primer ek segonder dan Minister Ledikasyon, Madanm Odile Descomarmont. Byenveni lo plato Bonzour Sesel, Madanm Descomarmont. Mersi, bonzour. Bonzour, konman sa va? Byen, mersi. En kestyon en pe dir pour reponn sa, parski i annan bann kritik Minister Ledikasyon ki la depi lontan sa. Lefe ki i annan sa nosyon ki bann lekol Leta i mal performe, letan ou met zot akote bann lekol prive. Dabor, zis dir nou, i annan keksoz ki zot in konfirmen sa, i annan laverite ladan? I pa neseserman, me selman letan ou regarde, si ou pou get son gran portre, letan ou regard en lekol prive, i bokou pli pti, parey nou pran isi Sesel dan nou konteks. En lekol prive i bokou pli pti, savedir i annan bokou plis focus, bann zanfan i ganny bokou plis individual attention, e an term resours, akoz paran pe peye, i annan en lot laspe resours. Apre, i annan lefe ki paran pe peye, i annan bokou paran ki montre plis lentere, ki donn plis sa sipor zot bann zanfan. Letan ou regard lekol Leta, lekol Leta i bokou pli gran, si ou get dan tou pei, i vin en pti pe menm problenm, menm portre ou kapab dir, akoz ou ekspekte pour dir i annan bokou plis challenge dan bann lekol piblik ki lekol Leta, me ki lekol prive. Me par kont, letan ou pou konpar performans, mon konnen la bokou dimoun pe koz lo sa rezilta IGCSE. Letan nou pe get an term performans zanfan, wi, i annan bokou plis zanfan lekol prive ki'n vin top of the world dan, oubyen menm top nationally lo rezilta. Me i pa vedir ki nou napa bann bon rezilta dan nou bann lekol piblik. Par kont, letan ou regard top in the world, si ou get sa enn ki'n ganny premye, e nou pe koz premye dan lemonn, i en fiy ki sorti dan Advanced Level Studies, i ti lekol Pointe Larue segonder, apre in al dan A Level, e top in the world, i en gran keksoz, i en gran achievement. E menm sa ki'n ganny dezyenm, ki i setyenm dan lemonn antye, i osi, i sorti dan lekol A Level. E i annan bann endividi. Sa lannen nou, ki nou'n fer, nou'n osi anmenn en award ceremony pour nou bann zanfan S4 avek S5, ki'n osi fer perform byen dan bann legzanmen. Akoz letan Cambridge li, i annan son kriter, i annan son cut-off mark ki i pran pour kapab rekonpans bann zanfan. Me pa, i annan bann marmay dan lekol piblik ki'n osi sorti avek A, A star, ki pa neseserman zot in ganny klase dan sa group, akoz kekfwa lo zot bann kriter ki zot in servi. Dan sa ka nou osi sa lannen nou'n fer sa pti award ceremony kot nou'n met sa bann zanfan osi, donn zot zot limelight pour nou montre pour dir i annan bann zanfan ki pe perform byen osi dan lekol piblik. E nou'n osi montre sa legzanmen nasyonal. Bann ki pa pe fer IGCSE dan nou lekol piblik, nou annan en legzanmen nasyonal ki nou fer. E par kont, i annan marmay ki fer tre byen, ki nou bout sorti zot avek en bon, nou pa pe grad li parey nou pe grad IGCSE, me nou pe met li par konpetans, e i annan marmay ki sorti avek 80 pwen e an montan. Konmsi i annan zanfan ki pe fer byen. Letan Msye Champagne ti vin koze lo rezilta bann legzanmen, nou war bann zanfan endividyel, kekfwa la nou bezwen met en pti pe plis lanfaz lo sa performans. Avan ler nou koz lo sa diferan, anfet, ou'n mansyonn diferan keksoz ki nou kapab koz en pti pe plis lo la la. Me annou koz en pti morso lo sa Cambridge Best Learner Award ki nou fek fini, anfet, swiv dan nouvel en pti moman la. Wi. Mon konsernen par lefe ki ou'n mansyonn zis de marmay ki sorti dan lekol Leta la, kan i annan 24 lezot etidyan an tou ki'n ganny pri lo sa baz. De sorti dan lekol Leta, apre 22 lezot dan lekol prive. Sa konsern i reste la, konmsi mon pe esey dir, lefe ki konbyen poursantaz i marmay ki pe perform byen kote marmay lekol prive? Wi, actually nou annan ankor, nou annan sa garson Belonie osi, ki'n sorti li avek senk pri IGCSE, in fini lekol S5. Wi, sanmenm sa keksoz ki nou pe esey travay lo la la, pour nou kapab os en pti pe sa performans. E pour sa i pa pou ariv di zour o lannmen. Parey ou konnen, depi lannen pase, nou pe esey abord performans, nivo performans dan lekol. Nou'n esey fer bann tuition dan vakans pour kapab ede, pour kapab anmenn en pti pe nivo. Parey mon pe dir ou, i pa pou ariv ozordi, lannmen, me selman ki nou'n fer la, nou ti'n entrodwir en legzanmen, oparavan, letan bann marmay Leta ti pe fer zot bann IGCSE, nou vwar pour dir zot ti annan en bon pe marmay ki ti pe fail. E prezan nou pe esey os sa nivo, konmsi nou pe selekte zot, nou fer en legzanmen nasyonal pour nou selekte marmay ki pou al sit sa IGCSE. Savedir konpetisyon i en pti pe pli o pour marmay kapab fer. I annan bokou zanfan ki pa pe pran zot letid o serye. Nou ti annan en pti pe defi lannen pase avek mankman ansenyan. Sa osi in vin enn bann difikilte. Me mon krwar nou pe eseye, nou ekspekte ki sa lannen nou pou vwar en pti pe plis zanfan ki sorti dan lekol Leta pour kapab debout akote bann lekol prive. Koz en pti pe plis an detay lo sa award ki zot in entrodwir, ou dir mwan, zisteman pour ankouraz marmay ki dan lekol Leta pour fer pli byen. Wi, nou'n fer, actually nou annan nou kat diferan award ceremony, an kontan sa enn Cambridge. Me parey mon pe dir ou, letan Cambridge vini, li annan son kriter pour li. Prezan nou dan nou lekol Leta, nou annan bann marmay ki menm depi S4, zot pe fer zot legzanmen Franse avek Angle. Zot pe, parey bann marmay ki pe aim pour English as a first language, zot fer zot dezyenm lalang dan S4. E sa osi nou pe esey rekonnet pour donn zot sa pti lankourazman. E sa nou'n fek fer li sa lannen. Nou'n pran bann marmay ki'n ganny A dan bann size IGCSE, A oubyen A star, e nou'n pran osi bann zanfan ki'n fer byen dan legzanmen nasyonal e osi bann zanfan ki'n fer byen dan sa bann legzanmen S4. Prezan nou osi nou'n donn zot, nou'n group zot en pti pe menm parey ki Cambridge i fer, best three nationally ki'n fer pli byen dan lekol Leta, en fason ki nou osi nou annan nou bann zanfan ki pe excel pour kapab donn zot sa lankourazman. I fek entrodwir sa lannen sa, ou konbyen lannen i pe... Sa enn, nou'n fek entrodwir sa lannen, zisteman akoz nou ti pe vwar pour dir letan Cambridge i vini, i annan zis sa pti kategori marmay ki ganny regarde, me par kont i annan bann zanfan ki pe fer byen, ki pe fer tre byen, ki pe gannyen zot A oubyen A star dan nou bann lekol. I annan en premye seremoni oubyen i pa ankor? Wi, nou'n fek fer, wi, nou'n fer de semenn pase. Ki reaksyon pe ganny avek bann lekol, i pe fer en diferans? Oh wi, i annan bokou lekol in kontan akoz lekol osi ti pe demande pour sa arive, akoz dan lepase sak lekol ti pe fer son prop pti seremoni kot zot ti pe rekonpans marmay dan zot lekol. Be la prezan nou'n anmenn sa lo nivo nasyonal. E nou ekspekte pour bokou zanfan, i ava ganny, konmsi i ava ganny sa pti push, i ava vwar pour dir nou pe regarde, nou pe met sa lanfaz lo performans. Ou'n koz osi lo bann legzanmen nasyonal ki bann etidyan dan lekol Leta i fer. Mon pe mazin, si nou tou get an paralel avek bann legzanmen ki bann marmay dan lekol prive i fer. Si zot get an paralel, si bann legzanmen ki lo menm nivo, zisteman pour nou kapab ariv fer nou marmay lekol Leta lo nivo lekol prive. I pa pou parey, akoz lekol prive, zot pe swiv en lot curriculum, zot progranm lekol i diferan. Par egzanp, i annan ki swiv sa legzanmen, ki swiv progranm Cambridge all the way. Depi anba, depi petite enfance, zot ale ziska S5. Be nou, nou annan nou lot, nou annan nou national curriculum ki nou swiv. Epi la, letan nou marmay in ariv dan S4 avek S5, la ki zot konmans zot progranm IGCSE. Par kont, i annan bann progranm IGCSE ki konmanse depi, i pa kestyon konmsi progranm IGCSE, me bann eleman ki definitivman pou ganny servi dan IGCSE, i konmanse depi pli boner, depi dan S3, apre letan ou pe koz bann konpetans lalang, sa byensir i konmanse depi pli boner. Me selman zot progranm i diferan, menm pour international school, menm pour independent school, zot progranm i diferan. Ki diferans i pou fer si lekol Leta i esey adopte enn bann progranm ki bann lekol prive i annan? Sa bann progranm ki zot annan, i pa zot progranm pour zot, parey mon pe dir ou, i progranm enternasyonal. I annan konponan ladan ki nou osi nou annan, par egzanp, letan ou pe get bann size parey science, mathematics. Sa bann size ki zot bann konsep i worldwide, i diferan. Me par kont, nou annan serten keksoz ki nou anvi kontekstyalize, nou anvi bann zanfan, par egzanp, i konn lo son pei, i konn en pti pe zot bann konteks. Par egzanp, letan nou pran lo nivo primer, petet bann zanfan independent school, zot konmans sa history, the ancient Egypt, ancient, tou, depi anba, depi dan primer, olye nou, nou pe fer zanfan konn en pti pe zot kominote, nou fer sa social studies ki pou anglob en pti pe son lanvironnman dabor, avan ler zot al lo enternasyonal. Ou pa panse bann lekol Leta i konmans en pe tro tar pour zot konmans antre dan sa konteks Cambridge, ou dir mwan apartir S3 ki zot konmans mazin bann legzanmen Cambridge? I pa mazinen, i annan progranm konmsi Cambridge IGCSE i en progranm 2 an li. Ou konpran? E i en progranm 2 an, i fer S4 avek S5, konmsi nou met li sa. Me parey mon pe dir ou, i annan bann topik ki'n fini konmans ganny kouver depi dan S2 oubyen S3. Par egzanp, si ou ganny science, science i en keksoz ki ou build, ou konmans li depi pli boner, apre ou met en pti pe plis lanfaz, en pti pe plis konpleksite avek, as lezot mont en pti pe pli o. Enn nou bann oditer ki pe ekout nou bomaten la, i dir, be, mon vwar son lozik. En kestyon mon krwar mon sey demann ou boner, i pe rode si bann lekol prive i adopte sa curriculum Cambridge depi ler zot konmanse, akoz lekol Leta pa pe fer parey, si alafen nou tou nou pe al fer sa legzanmen Cambridge, ler par egzanp dan S3, S4, S5? Be pa, akoz pa tou zanfan ki fer legzanmen Cambridge. Ou konpran? Akoz parey diferans avek en lekol prive. En lekol prive, li, i pou get performans zanfan, e zanfan ki pa pe perform byen, zot napa plas laba, zot sipoze sorti, ou konpran? Menm pour antre dan en lekol prive, i annan en legzanmen ki zot fer pour zot antre, ki kalifye zot pour antre. Be nou, nou napa sa, nou bezwen pran tou zanfan ki vin dan nou sistenm, e ou bezwen fer provizyon pour tou sa zanfan. E pa tou sa zanfan ki pou kapab swiv en progranm Cambridge. Cambridge. Ti annan en lide pour zot fer en lekol spesyalize, Perseverance, mon mazinen i annan bann opsyon ti pe regarde pour zot zisteman fer fas avek sa defi pour ogmant performans bann zanfan dan lekol Leta. Wi. Apre sa lide, zis in, anfet, zis nou pa'n war li arive. Petet en pti pe detay lo la. Bon, ti annan leksplikasyon akoz pa ti arive, ki letan nou ti regard bann zanfan ki ti sipoze al dan sa sant ekselans, i ti pou napa sa kantite zanfan parey ou ti pe anvizaze vwar. E sa i en gro lekol, i ti pou annan en gaspiyaz lespas e i ti pou annan problenm resours imen. Ler ki desizyon ti ganny pran akoz nou pa met plis lanfaz dan nou bann lekol piblik rezyonal, dan nou bann lekol segonder rezyonal, pour fer zot tou konmsi mont sa nivo dan zot lekol menm. I en lide ki'n ganny met akote net sa, oubyen parey nou dir met lo back burner pli tar petet? Wi, nou ti'n met li lo back burner, dan back burner pour nou regarde ki bann stratezi ki nou kapab vin avek pour kapab anmenn sa diferans ki nou ti pe anvizaze vwar dan sa sant ekselans. Ou napa lide kan nou pe koze la? I annan, par egzanp, la, nou annan sa lekol teknik ki nou pe travay lo la pour al ouver. Si, par egzanp, nou annan sa lekol teknik, kot nou pran bann zanfan ki pli anvi pran sa filyer vokasyonnel, zot ava bouz dan sa lekol teknik depi S4, konmsi letan nou fini sa S3, akoz S3 nou fini sa, nou Key Stage 4, nou fer sa bann legzanmen pour nou regarde ki mannyer nou pou channel sa bann marmay dan S4. E si sa bann zanfan i pran sa domenn vokasyonnel, prezan i ava kit lekol avek zis sa bann ki pou al met focus lo zot akademik, pour zot kapab, prezan nou ekspekte ki zot ava kapab anmenn sa oter ki nou pe anvi vwar. Avan ler nou koz lo bann marmay ki pou al lekol teknik, mon pou retourn lo sa size. Mon le reste lo bann marmay ki nou pe koz, byensir bann marmay ki pou al fer GCSE, ki pou al fer A level pli tar, vedir bann marmay ki en pe pli doue dan zot letid. I annan sa nosyon ki lefe ki bann marmay i lekol, tou dimoun lekol ek kanmarad, nou pe koz streaming, byensir la. E sa osi pa ede. Zot in fer okenn letid pour vwar ki sitiasyon, si zot reisi met marmay ki pli doue dan en sel laklas oubyen marmay ki mwen, annan mwens abilite, lekol ansanm, mon pa konnen mannyer i marse sa, i annan okenn letid lo sa nivo kot in fer? Be nou annan streaming, nou annan streaming depi P5. Depi P5, marmay ki annan menm abilite, zot ganny groupe ansanm. E letan nou'n ariv S5, S4, S5 par egzanp, zot annan setting, kot zot pran sa bann zanfan ki, par egzanp, bann ki pe fer IGCSE, zot al dan zot set 1 oubyen set 2, depandan lo lakantite zanfan ki annan. E sa i pe deza arive. E lefe i reste ki bann marmay zot annan en home class, ki zot melanz avek tou marmay, lezot kanmarad. Zot tou zot annan en home class, wi, zot tou zot annan en home class, me selman pour leson, se ta ki i bouze i al dan son bann leson parey, sirtou lo kote segonder. Se ta ki i annan son leson, i pa vedir ki zot annan en home class, ki zot annan leson ansanm, se ta ki i annan son leson dapre son abilite. I annan leson ki zot fer ansanm dan home class? I pou annan leson ki zot pou fer ansanm, par egzanp, nou pran bann size parey PSE, physical education, tou sa bann larelizyon, bann size koumsa ki zot pou fer ansanm dan zot home class. Mon kestyon ki mon pe al anver, se ki si en moman minister pou konsidere pour dir, be non, letan nou ariv laba kot marmay, bann ki pli doue, in fini montre pour dir zot doue dan zot letid, zot enterese pour zot etidye, e bann ki, parey nou dir, annan mwens abilite, anfet, nou konmans fer sa separasyon byen menm, byen kler ki ou en kote, mwan lot kote. I posib sa, oubyen keksoz ki pou en... Be, menm dan sa home class, zot in fini ganny groupe dapre zot abilite. Akoz, parey mon pe dir ou, nou annan streaming, nou fer streaming depi P5, e streaming, nou annan nou zot cut-off mark pour dir, vwala, sa group i la. I pa vedir ki tou marmay pou menm nivo, byensir. I annan marmay ki pou en pti pe pli ba. Me selman letan in ariv dan segonder, sirtou parey dan S4, S5 la, i annan bann diferan size, bann opsyon ki i pou difisil parfwa pour ganny zis sa pti group dan en sel laklas, ou konpran mwan? Akoz zot bann opsyon i diferan. Dan sa ka, ou pe met bann zanfan ansanm dan en home class, me par kont, tou zot leson pou diferan. Par egzanp, i annan ki pe fer physics, i annan ki pe fer geography, ou konpran? I annan diferan group. Mon pe ensiste avek sa seri kestyon la, akoz mon pe rode, anfet, mon kestyon ki mon pe al anver, se ki mon mazin bann marmay ki annan mwens abilite, i toultan nou konnen pou disturb bann ki anvi aprann. Mon pe rode mannyer nou kapab fer sa separasyon pour anpes bann ki anvi aprann ganny enteronpe. Wi, be selman, par egzanp, si zot annan zot set, dan zot setting, si zot pe focus lo zot IGCSE. Bokou fwa, ou pa ganny bokou problenm avek bann marmay S4, S5 ki dan zot, ki'n fini ganny channel dan zot IGCSE, dan zot legzanmen. Bann case disturbance i ariv bokou pli ba, oubyen bann zanfan ki vreman zot pa enterese dan IGCSE, zot pa akademik, e se sa ki ou bezwen sey fer provizyon, e se sa lide sa lekol teknik, akoz kekfwa zot pa santi zot annan en plas dan sa bann size ki nou pe ofer zot. Kekfwa nou bezwen osi reget en keksoz ki nou pe al travay lo la pour zot progranm skoler ankor, ou konpran? Eski zot enterese pour fer sa fizik, sa chemistry ki nou pe ofer, oubyen zot demann en keksoz pli teknik, pli hands-on, pour kapab ed zot petet, si zot pe deside pour zot al dan SIT pli tar, kekfwa ou donn zot sa basic physics ki pou donn zot sa skills pour zot kapab al pran zot sa. Tousala nou bezwen revwar. Pour le moman, sitiasyon parey i ete dan bann lekol piblik, nou pe koz bann marmay, touzour bann marmay ki ankor en pe pli dwe la. Sitiasyon pa pe sanze pour zot, i pou reste parey i ete la. Savedir nou pou, konmsi mon pe dir, minister napa okenn plan entrodwir okenn keksoz mazer ki pou sanz lafason ki bann marmay i resevwar zot letid. Bann marmay akademik? Wi, nou pe koz marmay akademik touzour. Pou kwa ditou nou ankor toultan pe reste marmay akademik la. Non, me bann marmay akademik, zot pe deza focus lo zot akademik. Par egzanp, si zot, sa ki nou pe sey fer, nou pe sey fer fason ki zot tou zot annan sa ansenyan ki pou kapab delivre, pou kapab anmenn zot dan sa rezilta. Akoz la nou'n fer bokou analiz kot i konsern rezilta zanfan, ki how accountable sa ansenyan i ete, koman i pou kapab reponn kestyon lo performans son zanfan. So ki nou'n fer, nou'n pran rezilta lannen pase, nou'n zwenn avek lekol, avek sak lekol segonder, pour fer zot analiz rezilta zot bann zanfan lannen pase, regarde kote ki'n annan febles, akoz in annan sa bann febles, e kwa ki ou pe propoze pour ou kapab adres sa bann febles. Sa analiz, i parey, mon toultan koz an paralel avek bann lekol prive, byensir, sa analiz in ariv lo sa nivo li, nou'n konpar nou bann diferan lekol avek bann lekol prive? Non, nou pa'n fer sa analiz akoz nou pe focus lo nou lekol Leta. Nou pe bezwen get rezilta dan nou lekol, ou konpran? Dan sak lekol endividyelman, kwa ki bann defi ki sa lekol i annan e ki mannyer nou pou kapab adres sa bann defi. I annan sa laspe konpetisyon ant bann lekol, lekel ki fer pli byen akademikman? Byensir, i annan. Zot entrodwir sa? Wi, byensir, i annan. Ben, bon, i annan, par egzanp, nou konmans sa depi primer, en. Nou konmans li depi primer, akoz la, par egzanp, nou'n pran bann legzanmen P6, nou'n regard performans avek bann marmay P6, lekel ki'n excel, lekel ki'n fer byen, nou'n fer osi sa award ceremony pour P6, pour regarde. Nou'n vwar, par egzanp, pour dir lekol Takamaka in sorti pli byen, pli byen akoz premye, dezyenm, trwazyenm nationally sorti dan lekol Takamaka. Prezan la ki nou pe fer, nou pe fer sa swivi pour regarde sa bann zanfan lekol Takamaka, kote zot in ale dan segonder, eski sa lekol segonder prezan i pe mentenir nivo sa bann zanfan pour kontinyen fer zot excel, pour swiv zot, ziska ler zot ariv dan zot legzanmen enternasyonal. So, sa bann legzersis ki nou pe fer. Lo nivo segonder? Lo nivo segonder, nou'n pran osi bann marmay, parey mon pe dir ou, bann marmay S4. La nou'n pran bann legzanmen parey seleksyon, regard en pti pe ki bann performans, ki bann channel nou pe vwar, kote ki pe annan plis lafors. E nou'n regard sa legzanmen, dan sa award ceremony pour S5 ki nou'n fer osi, pour regarde bann lekol ki pe fer pli byen. zot enform tou lekol, lekel ki pe perform pli byen? Tou. Dan sak lannen, nou annan en prezantasyon rezilta ki nou fer, analiz. Nou fer li pour sak nivo, nou fer li pour P6, nou fer li pour, nou annan legzanmen dan P2 osi, dan P4, e dan S3, apre nou bann legzanmen IGCSE avek nasyonal. Nou fer analiz kot nou prezant avek tou bann head teachers, deputies, avek menm zot council chair, pour montre zot en pti pe kote national mean i ete, kote ou lekol i ete, an konparezon avek national mean, akoz nou osi nou annan en target dan nou plan stratezik, kot nou pe koz lo 50% marmay ki nou anvi zot ganny C or better dan zot rezilta. E se sa ki nou pe travay lo la la. Ki bann lekol i sipoze fer ek sa lenformasyon? Mon pe demann sa. Wi, wi, mon konpran, mon konpran. Ou anvi konnen ki bann lekol, be, e sa, i sa legzersis ki nou'n fer. Savedir letan nou'n fer sa analiz nasyonal, zeneral, kot tou lekol in vwar zot. Prezan sak lekol in pran son rezilta pour li, in ale, in al analize, in regard son bann ansenyan ki pe fer sa bann size. Eski sa ansenyan in nobou anmenn marmay? Si parey ou annan ou, nou annan ka kot nou'n vwar, kot en ansenyan, dizon ou annan ou en group 14, 15 zanfan, e ou pa nobou fer, 14, 15 zanfan, ou nobou kapab focus pour kapab fer sa zanfan fer byen. Ou konpran? Prezan si ou zanfan pa'n arive score en C or better dan son legzanmen, akoz? Ou konpran? Ou bezwen dir akoz, ou bezwen analiz ou sa, eski sa teacher i pou kapab kontinyen pran sa group IGCSE oubyen la ou bezwen sanze. Sa ki bann stratezi ki lekol la in fer sa lannen pour zot kapab adres zot bann problenm, pour zot osi kapab anmenn nivo performans zot bann zanfan lo en pti pe pli o. I annan sa laspe reward ladan, kot minister i reward bann lekol ki'n fer pli byen, tandis ki bann ki'n pa'n perform osi byen, zot vwar zot kanmarad ki'n ganny reward, prezan zot, en reward ki kapab ankouraz zot pour zot. Sa ki nou pe esey fer la, nou pe konmans li avek nou lekol primer, apre la pour nou al lekol segonder, pour nou kapab, mon pa pou devwal tou keksoz, me i annan en pti keksoz ki pe vini byento, kot nou pou fer sa pti prezantasyon avek lekol primer. Ok, annou al en pti morso lo bann marmay teknik. Mon konnen zot en pti pe zalou la, dir, be, bann dimoun, imazin zis bann marmay ki en pe doue akademikman. Wi, wi. Marmay teknik, ou dir mwan zot pe met en lekol teknik ater byento. Wi, wi, wi. Sa Prezidan ti anonse dan son ladres Leta Lanasyon, kot in dir pour dir i ti a kontan vwar sa lekol teknik. E petet sa i kestyon ki nou pe, konmsi, keksoz konmsi ki nou pe look forward la pour nou regarde ki mannyer i pou pran son plas. Nou koz bokou lo teknik. Aktyelman la, dan lemonn antye, zot pe met bokou lanfaz lo ledikasyon teknik, akoz bokou pei i mank sa resours imen ki zot bezwen pour fer lekonomi pei marse. E nou, nou annan bokou travay ki nou ti pe fer lo la, e menm sa lannen la, nou pe travay bokou avek Minister Lanplwa, nou pe met en pti pe bann marmay, nou'n ganny en pe retar pour met bann marmay lo bann attachment, pour kapab devlop en pti pe zot skills. Parey sa progranm TVET ki nou ti pe fer, kot zot pou pas en pe letan dan lanplwa, en pe letan dan lekol pour zot kapab al devlop en pti pe plis zot konpetans pour al dan sant profesyonnel letan zot fini S5. Sa lekol teknik li, i osi nou pe anvizaze pour i pou pran bann marmay nivo S4 avek S5, pour nou kapab devlop, focus lo bann domenn vokasyonnel. So, sa bann lekol teknik, i pou baze dan sa bann lekol segonder aktyel oubyen i pou en keksoz separeman, antyerman? Non, non, separeman. Akoz nou annan dimoun la ki text, i dir, zisteman, bann marmay teknik pe met retar bann marmay ki en pe pli doue akademikman. Sa dimoun i konsernen pour dir, be, si toultan marmay pe kontinyelman lekol ansanm, se sa ki pe anpes bann marmay ki en pe pli doue akademikman pour zot perform pli byen. Letan i pe dir lekol ansanm, konmsi dan menm lenstitisyon? Dan menm lekol. Par egzanp, lekol segonder, i annan son, tou marmay i la, Nou konpran sitiasyon i en pe konplike pour nou kapab fer lekol segonder, enn teknik, enn akademik dan en distrik. I en keksoz ki zot kapab konsidere sa oubyen? Non, nou pou fer en lekol teknik ki pou pran bann zanfan sorti dan tou rezyon. Dan tou rezyon, akoz i pou en lekol spesyalize. En lekol spesyalize teknik. Nou deza annan bann sant profesyonnel ki zisteman pe fer en pe sa louvraz la. Apre nou annan osi en progranm dan lekol segonder ki adres sa, TVET. Ki mannyer pou marse tou sa la? TVET li, pour le moman la, nou annan sa TVET ki nou pe pran marmay pour met zot en pti pe dan lanplwa, apre donn zot en pti pe basic, zot annan zot progranm spesyal. Letan sa lekol teknik ki pou'n ouver la, i pou pran sa progranm TVET li. Savedir nou pou napa sa progranm TVET dan lekol, me nou pou annan, zot tou zot pou bouz dan sa sant teknik. Me letan ou pe regard dan lekol, i pa vedir pour dir letan ou pou annan ou zis ou marmay akademik, i pou napa okenn size teknik. Nou krwar pour dir i toultan bezwen annan sa keksoz adisyonnel pour marmay kapab devlop en konpetans, en skills, pour zot kapab, wi. So, sa i nou pou kontinyen mentenir serten eleman dan nou lekol rezyonal, me selman nou pou annan sa bann keksoz, bann marmay ki vreman anvi spesyaliz dan en filyer vokasyonnel teknik, zot pou al dan sa lot lekol. Bann, mon pe koz lekol pos-segonder la. Pos-segonder li, i vin en lot kategori, akoz li i pran marmay letan zot in fini zot letid segonder. Savedir zot bann progranm i sipoze pli avanse. E zisteman, zot pour le moman la, zot osi, zot annan serten defi, akoz bann marmay ki pe vin kot zot osi, petet parfwa i pa alaoter. E letan nou pe mazin sa lekol teknik la, nou pe anvi elev nivo bann marmay teknik ki letan zot ava antre dan sa sant profesyonnel, sa sant profesyonnel li i ava nobout delivre son progranm lo Advanced Certificate, diploma parey zot annan, ki zot pa pe ganny bokou zanfan lo sa nivo pour le moman. Savedir zot osi zot pou bezwen revwar en pti pe zot progranm, anmenn li en pti pe alaoter pour kapab pran bann zanfan ki vini avek en nivo en pti pe pli o. Nou pa anvi, nou pa kontan, konmsi nou vwar parfwa lafason ki zot pe get ledikasyon teknik avek vokasyonnel, zot pe asosye li zis avek bann zanfan ki mwen akademik. Be i annan zanfan ki akademik, me selman li i pa anvi pourswiv en karyer dan domenn akademik. E sa osi nou bezwen bann dimoun ki pou kapab vin pran larelev dan bann domenn lagrikiltir, konstriksyon, tousala. Akoz letan nou pe regard dan SIT, kot lekol maritim, partou, nou ti a kontan ranplas nou bann expatriates avek nou bann marmay lokal. Be nou bezwen sa nivo pour nou kapab anmenn sa bann dimoun spesyalize pour ranplase. I annan okenn keksoz ki ganny fer dan lekol pour ankouraz bann marmay ki en pe pli doue pour zot swazir sa bann size vokasyonnel? Wi, sa lannen par egzanp, nou'n konmans entrodwir en IGCSE dan design technology ki pou kapab anmenn sa nivo, akoz li design technology li sipoze donn en pti pe sa bagaz pour bann marmay devlop en karyer teknik alaoter, konmsi en pti pe pli o. I donn zot en pti pe background dan konstriksyon, dan hospitality, dan lagrikiltir, dan tou. E apre zot, si zot deside parey pourswiv en karyer, apre pli tar nou pe anvi entrodwir lezot domenn lo nivo enternasyonal pour kapab anmenn sa oter e sa konparezon avek bann matyer akademik. Me bann legzanmen ki ganny fer dan nou bann sant profesyonnel, e mon mazinen pou osi ganny fer dan nou sant teknik aprezan. Eski bann legzanmen ki ase o nivo pour fer marmay, si ou enterese dan sa size, anmenmtan ou kapab, ou doue akademikman, prezan ou kapab swazir pour fer bann legzanmen, pour zisteman swazir en karyer vokasyonnel? Wi, i annan legzanmen ki tou nivo, i konmans depi sertifika, i monte. E sa bann legzanmen in ganny validate, ou konpran? Mazorite sa bann progranm, mazorite in ganny, i annan ankor pa ankor ganny validate, me selman mazorite i ganny validate par SQA. E i annan bann sant profesyonnel ki pe fer legzanmen City and Guilds, par egzanp. I annan zanfan ki sorti A level, ki al antre dan sa bann sant profesyonnel pour zot kapab ganny sa konponan teknik ki pou anmenn zot en pti pe a la oter pour fer zot pourswiv zot karyer dan sa domenn ki zot, zot in swazir. Madanm De Commarmond, mon kontan tande ou pe entrodwir en sant teknik, mon kontan tande pour dir nou annan bann sant profesyonnel ki pe ankouraz pour nou prodwir bann travayer ki pou antre dan bann louvraz teknik. Me malerezman, ziska, anfet, an se moman ki nou ladan la, nou pa vwar sa bann sant pe prodwir sa bann travayer. Ki pe arive dan sa bann sant ki, zisteman, nou pe al fer en lot lekol teknik aprezan. Mon pa le nou pe fer ankor menm fot ki nou deza pe fer la, akoz nou pa pe prodwir sa bann travayer, sarpantye, mason. Nou nepli pe prodwir, e zisteman, se pour sa rezon nou vwar bokou travayer etranze ki pe antre dan pei an se moman. Kwa ki mal avek sa bann sant, pour nou pa fer menm fot avek sa lekol teknik ki pou entrodwir la? Mon pa pou al dwell bokou lo bann sant profesyonnel akoz sa i tonm anba nou lot PS Barallon. Me mwan, mon ava koz en pti pe lo nivo nou bann zanfan e lo lakalite zanfan ki pe antre dan bann sant profesyonnel e lakantite. Nou pran parey SIT, toulezan zot pa gannyen sa kantite zanfan ki zot ti ava swete annan dapre zot kota. Petet zot osi zot devret revwar en pti pe zot bann kriter, akoz get en pti pe kwa ki nou bezwen dan nou pei. Eski nou bezwen sa bann nivo ki zot pe demande pour bann zanfan? Konmsi nou pe regarde, kekfwa nou bezwen osi asize fer en pti refleksyon lo bezwen pei, lo model ki annan dan lezot pei, kwa ki nou kapab servi. Mon, par egzanp, si nou pran Malta, Malta i pran bann zanfan ki sorti dan lekol segonder, i konmans, i diferan nivo, i kapab konmans depi anba, e i travay avek zot ki apre, gradyelman, byensir, sakenn pou sorti son diferan moman. Si parey ou pli doue, ou ava sorti en pti pe avan. Si mwan, mon en pti pe pli retarde, mwan, mon ava kalifye en pti pe pli tar e i pou demann mwan en pti pe plis bagaz ki nou kapab travay lo la. Me ou bezwen mazinen pour dir nou en pti pei, nou en pti pei, menm si nou pou, dizon, nou met en senkantenn marmay dan sarpantye, dan mason, i pa pou kapab zanmen ranplas tou sa bezwen nasyonal ki nou annan, me selman nou bezwen konmans fer en pa pour nou kapab arive fer sa. Nou ekspekte ki letan nou anmenn lekol teknik, nou ava kapab focus en pti pe plis lo valer sa bann metye ki petet bokou, bokou fwa bann zanfan kekfwa nou pa pe vwar, e paran parfwa zot osi zot persepsyon, si zot zanfan pe pran en filyer teknik, zot kekfwa zot dekouraze, ki fer parfwa ki bann zanfan prezan zot pa ganny sa lekol ki zot in demande, akoz zot in demann en lekol kekfwa ki pa dan zot nivo, ki pa dan zot abilite dapre zot sa. E nou osi nou bezwen travay en pti pe lo nou careers guidance dan lo nivo lekol pour kapab pli byen gid sa bann zanfan pour pran sa bann karyer ki zot merite. Apartir sa lekol teknik, bann zanfan pou kapab direkteman dan lanplwa oubyen absoliman al dan bann sant profesyonnel? Non, nou pe regard diferan posibilite. Akoz ki nou anvi zanfan i vwar? Nou anvi zanfan i vwar diferan pathway. Si zot, letan zot in fini sa lekol, zot annan zot en sertifika ki zot anvi al, la ankor nou anvi donn sa sertifika ki validate apre sa 2 an. En fason ki zot a kapab, si zot anvi antre dan lanplwa, zot kapab antre dan lanplwa, me selman zot opsyon pour zot re-antre dan en letid pour zot kapab mont en pti pe, pourswiv zot letid en pti pe pli o, i annan sa opsyon. laz ki bann manrmay pe antre dan lanplwa dan bann louvraz vokasyonnel teknik, i pa en pe tro avanse, parey nou dir, nou pa kapab fer en fason ki bann manrmay i kapab en pe pli zenn, 18 an, 19 an, konmans antre dan lanplwa apartir bann louvraz vokasyonnel teknik ki ou pa bezwen bokou bagaz akademik? Me zot antre. Zot antre. Bann zanfan i antre dan lanplwa depi laz 15 an. Depi laz 15 an, ou annan drwa antre, ou annan drwa. Me selman, ou bezwen, ou pa pe ankouraze akoz nou annan compulsory education ziska nivo S5. Zisteman, se sa mon kestyon, si nou pa pe ankouraz bann manrmay pour dan plas, akoz zot in fini konpran pour zot pa doue akademikman, zot pe al pran en louvraz ki zot pa aprann li fizikman sa louvraz. Nou annan bann zanfan ki demande pour zot antre dan lanplwa pli boner, e nou pa ankouraze, nou anvi zot fini ek sertifika, me selman la pour le moman nou pe, parey mon pe dir ou, nou pe travay avek Minister Lanplwa, kot i annan zot ki sirtou bann ki pe annan tandans pour drop out, nou met zot lo sa progranm skills development, kot zot aprann en karyer e zot annan en keksoz dan zot lanmen pour zot kapab antre dan en lanplwa. Nou'n koz lo defi boner, nou'n mansyonn bann defi ki bann lekol, byensir Leta nou pe koz lo la, la i fer fas avek, pour zot perform en nivo en pe pli o. Lo nivo partisipasyon paran avek lekol, ki sitiasyon nou pe gannyen, korperasyon paran? Pa toultan, en? Pa toultan. E i enn bann pli gro defi ki nou annan. Selman letan mon dir sa, i annan bokou paran ki vreman enterese dan letid zot zanfan, i annan bokou paran ki swiv, ki pou vin lekol tanzantan pour regarde, pour akonpanny zot zanfan toudilon. Me par kont, bokou fwa i annan bann paran ki pa enterese. E prezan sa i annan en reperkisyon lo zot zanfan, akoz zot zanfan ki i konnen pour zot paran pa enterese, zot osi zot tonm en pti pe dan bann diferan kalite konportman ki pa neseserman ideal pour lekol. I annan bann konsey lekol konmela i ede fer en diferans? Wi, i ede fer bokou, bokou diferans. Ki par egzanp la, nou pe ankouraze, parey letan i annan bann ka dan bann lekol kot i annan move konportman, i annan bann gro problenm ki arive, nou fer konsey lekol zwenn zot konman en konsey, fer zot premye travay avek sa bann zanfan, epi anvoy zot rekomandasyon, la apre nou, nou pran aksyon ki neseser avek sa bann zanfan. Me nou pe esey fer fason pour nou vin pli strik, en fason ki nou dekouraz bann move konportman e bann zanfan ki pe anpes lezot zanfan aprann. Ler ou pe koz move konportman, i anmenn nou lo enn bann lezot defi ki mon konnen zot pe fer fas avek, en kantite problenm disiplin. Ki minister pe mazin fer pour anfen, antre en pe lo sa problenm pour minimiz li en pti morso? Bon, nou annan bokou keksoz ki nou pe travay lo la, ki i annan ki nou'n konmanse. Par egzanp, nou'n pran nou anti-bullying policy, ki nou'n fini anvoye dan lekol, nou'n fini, sak lekol i annan son pti progranm pour kapab deal avek sa. E nou pe travay avek nou bann partner kle, par egzanp, Stand Up, Step Up, ki'n fer en sesyon pour bann peer educators, pour nou fer bann zanfan zot menm sey ed lezot dan zot lekol pour minimiz problenm bullying avek problenm konportman. I annan bann konsey lekol ki'n ganny set up pour zot kapab pran en pti pe sa bann problenm. E par egzanp, la bann council ki en pti pe pli aktiv pour kapab deal avek sa bann problenm. Apre, nou annan nou social contract ki pe vini byento. Social contract, donn en pe detay lo la. Sa ki nou'n travay lo la o komansman lannen, depi lannen pase, nou'n konmans travay lo la e nou'n fer en pti meeting avek bann Nou'n fer meeting avek bann diferan rezyon, paran, pour nou eksplike. E la nou pe esper li zis vin legal, legaliz li, apre la pour nou kapab al eksplike. Ki savedir sa social contract? Sa social contract pour fer sak dimoun pran son responsabilite. I vin paran, i pou bezwen pran son responsabilite, sa zanfan i bezwen pran son responsabilite, lekol osi pran son responsabilite, kot zot tou zot pou sinyen, pour zot kapab fer sir ki zot desarz zot responsabilite e zot accountable pour bann aksyon ki ganny pran. Sa problenm vyolans dan lekol, kwa ki pe okazyonn sa, oubyen ki minister pe fer pour redwir? Bann ka, nou kapab dir bann ka in diminyen bokou. Lo nou kote, nou'n met an plas en sistenm sekirite ki en pti pe pli alert. Nou'n anploy nou en security manager ki annan sa oversight lo bann lekol. Zot, sak, e bann nouvo kontra ki mon kapab dir, bann nouvo security firm ki'n antre dan lekol, nou zwenn ek zot tou le term pour nou regarde ki bann defi, ki mannyer nou kapab adrese. E osito ki annan en issue, zot kontakte nou security manager ki'n fini ariv lo site, ki nou annan sipor lapolis, kot nou demann lapolis lasistans kot i neseser. Nou pe vreman met lanmen lo problenm sekirite. Mon pa pe dir ou nou'n elimin li net, ou pa pou kapab eliminen, akoz nou annan bokou problenm sosyal dan nou bann kominote, parey ou konnen. E i annan, par egzanp, i annan lekol la, dan weekend ki annan break-in. E selman sa ki diferans ki annan, sa voyaz, i annan de ka ki mon konnen la, ki annan break-in, ki nou'n atrape sa bann dimoun. Vedir konmsi nou pli alert, nou bann security firm i pli alert, e nou pe pran aksyon deswit, letan en keksoz i deklanse dan en lekol. I annan en paran ti koz ek mwan en pe letan pase, anfet, 3 semenn pase sa, mon ti demann dimoun pour fer komanter lo la, ou'n mansyonn mwan lapolis la, savedir ou pe dir mwan, lekol pe travay konzwentman avek lapolis pour zot redwir bann problenm disiplin ki pe arive dan lekol. Wi, i annan lekol, par egzanp, parfwa ki, si i annan en pti konfli, ki i annan bann dimoun kominote ki vin obor baro, sa osi nou fer lapolis vini, nou call lo lapolis. Dan bann vakans, nou fer lapolis vini pour regard en pti pe. I pa 100%, me selman bokou fwa letan nou telefonnen, nou konnen pour dir nou annan sipor lapolis, zot vini, zot arive promptly, e zot annan bann, letan par egzanp, in arive enn de bann problenm, ou war zot lo kot lekol pe vin investigate, pe vin pran bann aksyon. En lot kritik minister vizavi sa problenm disiplin, se ki zot dir minister i en pe retisan pour pran aksyon kont bann etidyan ki fer bann aksyon endisiplinen oubyen ki fer bann aksyon vyolan. Nou konnen i annan aksyon kont etidyan, kont teachers, tou i annan. Zot santi zot ase, zot pran sa bann problenm ase for ler zot deal avek? Mon santi, wi, nou pe fer, konpare avek avan, la nou pe esey fer fason ki letan en problenm i vini, nou deal avek, nou pa tarde, e nou apel paran, nou fer sir ki nou apel paran, nou fer sa counselling. Si nou annan ase levidans, levidans i enportan, ou konpran mwan? Si nou annan ase levidans pour nou pran sa aksyon pli sever, nou pran aksyon pli sever. Kot nou konnen pour dir sa zanfan petet i en premye lofans, i annan en sans pour li rekipere, nou bezwen advise li, nou bezwen advise sa paran pour rod led, pour rod sa counselling. Me la, keksoz ki nou pe esey fer la, menm si par egzanp nou pe pous sa zanfan ki'n fer sa bann aksyon, si parey in komet en lofans de fwa, trwa fwa, nou bezwen tir li akoz nou pa krwar pour dir son plas i sipoze dan lekol e nou pa krwar pour dir i devret antrenn lezot zanfan avek sa bann konportman. E sa bann zanfan, nou fer referans avek zot, avek skills development, pour met zot, pour sey gid zot, pour kapab petet met zot dan en formasyon, en skills development pour kapab ganny en karyer demen. I annan bonpe ka ki nou'n fer li koumsa, wi. Savedir nou'n ariv a landrwa kot minister oubyen lekol i deside pour dir, OK, in ariv en pwen kot nou bezwen konmans expel bann etidyan. Wi. Nou'n ariv a landrwa. I annan. Lefe ki i annan en bonpe ka la. mon ti mazinen, anfet, lanmen minister i anmare apre lefe ki ledikasyon i compulsory pour ziska en serten laz, ki lo sa nivo. Wi, i compulsory, me selman ou osi ou devret pran ou responsabilite, ou konpran? Nou annan nou kod kondwit, dan nou kod kondwit i dir nou tou bann aksyon ki son bann konsekans. E tou keksoz, tou desizyon ki nou pran, i anliny avek nou kod kondwit. E si par egzanp i en lofans level 1 par egzanp, la i dir ou pour dir sa i expulsion. Si expulsion, i expulsion. Apre i annan bann ka ki, si parey i vin bann ka vyolans, e sa i dan lanmen lapolis. Si i annan court case, sa lapolis ki deal avek pour sa, me selman nou, nou pran nou aksyon dapre nou kod kondwit. Mon pa konnen si ou pou annan sa lenformasyon avek ou la pour reasir piblik, pour dir wi, nou pe fer nou bout, ou mazin en ka kot zot bezwen ti marmay dan lekol, expel nou pe koze. Wi, i annan bokou ka. Mon pa anvi nonm okenn lekol, okenn non. Me selman, depi sa lannen in konmanse, nou annan nou kat a senk lekol kot i annan zanfan ki nou'n expel. OK. Apre, bann ka ki zot met dan lanmen lapolis oubyen zot met dan lanmen zidisyer. Par egzanp, sa ka ki fek anonse resaman la, sa kat etidyan ki sorti lekol Praslin, si mon pa tronpe. Zot ti'n fer vyolans kont en lot koleg etidyan. Manm piblik i santi lefe ki zot in, lakour ki'n pran desizyon, e lekol in lav son lanmen, parey nou dir. E lakour in deside pour, OK, pour fer zot pey en lamann. Sa lamann se paran ki peye. Zot santi pour dir, be sa bann etidyan, menm li pa'n ganny sa pinisyon ki zot merite. Be akoz letan en zanfan i ankor miner, se paran ki responsab, ou konpran? E se sa ki nou bezwen fer byen atansyon. Tou keksoz ki arive avek en zanfan ki miner, se paran oubyen son gardyen ki pran sa responsabilite. Ou konpran? Pour sa ka Praslin, par egzanp, i pa'n ariv lo lakour lekol la. Ou konpran? So, nou bezwen les lapolis fer son travay. Letan i kanna ariv dan nou lekol, la i en lot keksoz. Mon konnen mon met ou on the spot la, parey nou dir. Mon pran en dernyen kestyon lo sa zafer vyolans. Ti annan sa ka Mont Fleuri, sa de etidyan ki zot paran ki ti vin dan lakour lekol atak en teacher. Anfet, nou pa ankor tann preski nanryen lo la. Wi, mon mazinen dimoun pe rode ki'n arive. Wi, zot pa ankor tann nanryen akoz sa case i ankor pe go on, i dan lanmen zidisyer, i ankor pe go on. Me selman sa pti garson, sa garson ki'n komet lofans li, in fini ale li. OK. In fini ale sa enn. Sa lot, i osi, i pa dan lekol, me selman nou, li pour li, nou ankor pe rod sipor pour li, akoz i ankor zenn, i ankor zenn, nou pe rod en kalite sipor pour nou kapab gete si nou kapab met li lo en progranm. OK. Madanm De Commarmond, mon a dir ou mersi pour partisip dan Bonzour Sesel avek nou, nou reponn nou bann kestyon, anfet, dimoun osi in partisip avek nou, nou tre kontan, nou reponn nou bann kestyon. Mersi pour vini. Mersi.